Tovar henlo rong rubapan ki paklar pon I lapen Tovar henlo rong rub kaching thurang thek Tovar jongsi ki misena vi pulote jong hele ki plang ki phi arong setame kaching thurang thek pon long le Lason si lakhain ko ratrok Duar bagori MSc constituency ke parlo dolamarang kang dadhora PS ke parlo Dipluso Langmang Ronghang arong asan chom lapen dolamara long ripen kaching thura tumon ke jam jipina long rilu pule budam seta hinune Athe bangso ha waralong kaching thur among ve ke jap dam avi pinlang Bangso jong khala dagara tumpen amithang kachu evek kove bikon check in hin pen chenglok ason ki archi ahormi chojor pensi mithang ka chileng Tovar misen nangji pura kaselem asai dengpon Tovar silambong lopu local MSc mate Carbon Thomas Council Education EM Richard Tobbi arjulong si masap Soviets tame kirapajirdu Bonta tangka ke dor ke dera jok lapen kachu jornia sonanta chujor dera pita ke dor le dera jok Carbon Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang local MLA mate Deputy Speaker Dr. Numal Momin lapen local MSc mate Carbon Thomas Council Education EM Richard Tobbi tumalong jasimet kirap chuhang pon Lasinili tum langmang ronghang arong asan chom arat setame non hepen le bangso arong kachuseng lapukali lapen aning kanwang kili gahu setame vote pinun pensi pahai bom lo potsi nilitum aphanta Carbon Thomas Council hin pen Tovar abaha nanglang ponvek thapusi kachunuri padopong nilitum non bortoman ke chuning pensi cheng lo laso atuar ke bonai ke nilitum jinit mane theso lapen bithi lapen kuwi lahai pensi ke palar pensi nilitum bonai bong Kalang gede, te nonang tumla Tovar coba unbom hut, komane aling the da council pens tame ba dak local leader tum pens tame mane nanga cirap dun pula la poson dulu ma. Ahok lo ni tum patu mowe patu ne sita nili tumalong local MSc lo ladak town committee chairman atum ben atumi wangsi nili tumhan suri pho anatang kanang rap dun lo. Kalang gede, te la nale tumla ni ko an la pini an ke la bangso Tovar ke klempon. Nili tum pini pen ni pli lo. Ni pli lo. News report Carbon Live